Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, nong nangpachethangnei actress mate arje kemenei cheparjan abangpi, alangli men ke Klirmet Tokbipi lapen Lokhiram Enghi, alanglitum cheparjan avideo puthot ilitum alanglitum aphan theklongpo. Alam arjan men ke lalo, Nidung An Vangtha. To tangte pini ke labangso avideo aputhak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Labangso alam arjan along cheparjan atum ke lahei henlo. Klirmet Tokbipi, alangliphan sitame ilitum labangso alam arjan along alangliphan theklongji. Mate alanglisi labangso alam arjan along ke actress iklo. Labangso alam arjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke lalo Lokhiram Enghi, alangliphan sitame ilitum labangso alam arjan along alangliphan theklongji. Labangso alunjir aphan kelun atum ke lahei henlo, Prasant Tisso lapen Karbi Anglong pen ase kejumenei alangli ta inutlo. Alangli men ke Jyoti Terangpi, alanglitum ase si ilitum labangso alam arjan along ke ilitum arju-ik longpo. Labangso alam arjan aphan mohor kenepdun abangphu amen ke lalo Bismorang. Nanglitum labangso alam arjan mate video album nanglitum mo lang-ikji pute official Kurpho Picture Present YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen nong nangpachethangnei avideo hai mate actor actress avideo lang-ik verete, nanglitum Handshake channel official aphan subscribe iknon, lapen like tap iknon, lapen comment rang teni ri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.